No tšau, oleme tulnud taas kord Tartusse kaagi juurde. Vahepeal käis auto siis Haapsalus kollektori tegemises, et tuli terve uus kollektor. Tulime siis tagasi, kõik vead võiks olla nagu korras, et kohe hakkama tõmbed tegema. Praegu jätsime siis 0,4-0,5 barri, seal vahel ujub ja jääb meil 350 kW 650 väänet. See on selline väga, nagu, väga mõnus sõita, et ei keeri üle ja hästi kerge on meil keerata juurde seda jõudu. Kui ma keerasin siin 0,7 barri peale selle rõhu, siis keris kuskil 410 kW ja 750 väänet. Täiesti lihtne on juurde anda. Nagu. Ja seade põhi on nagu valmis olemas, et kui kohe kui vaja on, siis kaks nõksu ja siis põhimõtteliselt ma saan niimoodi ka teha, et ma saan selle tahvel arvuti, kus paned see külge, on siis tahvlis kohe tõkk, nagu valida lihtsalt endale boost settingu. Et põhimõtteliselt on valmis. Väga. Ja praegu nüüd ennem kui siis kilovatt nagu hakkas langema eelmise graafikuga, siis nüüd ta nagu kasvab edasi kuni siis 6000 nii kenasti. Ja peale seda siis hakkab langema natuke. Väga hästi. Praegu pigem siis on tünn. No nii, tänaseks on tünnaga kõik. Saime see kord natuke parema tulemuse, et saime seade peale. Tuli see kord 410 kW ratast ja 750 newtonit. Natuke keerasime sealt jõuda maha, et praegu jäi 350 kW peale seisma ja 650 newtonit. Et see võiks semiprosse nagu optimaalne jõud olla. Pühapäeval siis on meie rajapäev, see on siis kahe päeva pärast. Paar asja on siin lõpetada veel, et praegu roolivõimuga oli paar jama, et rool jõngsutab käes, et vaatame, kas sellega saab midagi veel teha. Nüüd sundume juba Tallinnasse kodupoole, kus siis jätkame autoga tegelemist ja näeme juba Laitses. No nii, rajapäev on kätte jõudnud, oleme siis tulnud Laitse ja kes siis selle taga märkab, ei ole tegemist meie V8 driftiautoga, vaid tegemist on meie eelmise driftiautoga. Tulime täna sellega proovima, kuna V8-ga oli päris tõsis probleeme, et kambri kaas tekkis meil täpselt summuti peale, aga selleks, et kambri kaas eemaldada, pidi kollektorid ja kõik sellega seonduvaselt ära võtma, et lihtsalt ajaliselt me paraku ei jõua sellega midagi teha. Võtsime, et ootuse mõttes, et auto põlema ei läheks, siis teeme selle ilusti korda vaikselt raulikult ja siis tuleme proovima eraldi uuesti. Et täna siis sõdame selle autoga ja lähme vaatama, kuidas sellega see läheb. No nii, rajapäevaga tänases kõik. Tegelikult läks väga edukalt, et auto pidas ilusti vastu ja
mingit suurema probleeme ei olnud. Korraks puristas meil, aga tulime, vaatasime kõik asjad üle, kõik oli just okei. Läksime uuesti rajale ja rohkem enam midagi ei teinud. Siukest. Et, mingi kahtlane probleem, põhjust ei tea, aga kõik oli lõpuks hästi. Saime päris palju sõita, saime auto uuesti sina peale jälle. Lõpplahendusena ikkagi see auto jää meile, see on siiski varuauto demosõitudeks ja treeninguteks. Et proovime siiski pingutada V8-ga veel natuke, et saaks trennida enne Raasila võistlust. Ja ega kui varem ei näe, siis näeme Raasila võistlusel.